Buenas noches. En la tercera jornada de este ciclo literario de la Fundación Cultural Getón Ferro, me complace presentar al escritor uruguayo Fernando Chele. Fernando Chele es ensayista, novelista, profesor universitario y ha trasegado por todos los rincones de Colombia con sus conferencias, sus recitales y todo aquello que implica un trabajo literario de gran calidad. Aquí en el Encuentro Internacional de Escritores de Chiquinquirá ha estado ya en 2 ocasiones y sus actuaciones han merecido el reconocimiento del público asistente. Bienvenido, maestro Fernando Chele. Muy buenas noches, amigos de la Fundación Cultural Getón Ferro. Les habla Fernando Chele. Para mí es un gusto reencontrarme con ustedes esta noche de forma virtual por las condiciones de salubridad que todos conocemos. Pero la Fundación Cultural Getón Ferro de Chiquinquirá, en cabeza de su presidente, el escritor Raúl Ospina Ospina, ha tenido a bien llevar adelante estos encuentros titulados precisamente Encuentros con la Palabra. Esta noche me ha tocado a mí y he decidido compartir con todos ustedes una serie de poesías, un recorrido por lo que han sido mis libros de poesía. Un recorrido muy breve porque mi intención es que esta noche que voy a compartir con todos ustedes sea como un prelanzamiento de mi más reciente libro de poesía titulado Luna en el agua. Yo tengo 3 poemarios. El primero es del 2013, se titula Poesía de los pájaros pintados. El segundo es del 2015, se titula Muelles de la Palabra. Y el tercero, del 2018, titulado Las flores del tiempo. Entonces, ¿qué es lo que voy a hacer? Voy a leer 2 poemas de Poesía de los pájaros pintados, 3 poemas de Muelles de la Palabra, 4 poemas de Las flores del tiempo, y después sí leeré una serie de poemas de lo que va a ser Luna en el agua, que pienso presentarlo, si todo sale bien, en el mes de diciembre. Entonces, sin más palabras, voy a empezar leyendo 2 poemas de Poesía de los pájaros pintados, un libro del 2013. Leeré el poema que abre el libro y el que lo cierra. Yo lírico, poeta de la espuma circunstancial, cazador de recuerdos, avaro de ese cofre donde descansa tu nombre tallado a punta de diamante, poeta de un río, negro como el abismo y dulce como el oboe, alfarero de esa bohemia hechicera de paso lento, ojos de fuego y manos de tierra, poeta del humo, cobijo del amor que duerme y sueña, descansa en su nervio de ceniza alada. Y el poema que cierra, Poesía de los pájaros pintados del 2013, tiene por título Una tarde en la coqueta. Me fui cazando los recuerdos y alguna fragancia al pasar. Me suele suceder cuando miro brillar los adoquines del barrio. Llego al río, al único, a ese que es negro como el abismo, pero dulce como el oboe. Encallo en el puerto y me convierto en humo. Eso sí, como ellos están atrás, echo sobre mí un manto, el manto de la vida, el manto de los sueños, ese que seguro no verán jamás. Y ahí descanso, al menos hoy, como descansa mi cigarro en su nervio de ceniza alada. Continuaré con la lectura de 3 poemas de un poemario del año 2015, como les decía, titulado Muelles de la Palabra. Quiero leer brevemente una aproximación crítica que hizo el poeta, narrador y ensayista argentino Luis Benítez para la revista Resonancias. En esa instancia, en el año 2015, puso: una de las importantes características de la poética del uruguayo Fernando Chele es la intensa cercanía que el lector siente apenas incursiona en sus versos acerca de los postulados y la forma misma en que el poeta se expresa.
La abolición del límite entre el autor y lector no es un logro mediano, sino mucho más que llamativo. A través de sus poemas, Cheye nos acerca no solamente a su universo propio, sino que colabora a que tengamos una visión mucho más nítida del nuestro. Un lenguaje llano, por momentos casi coloquial, donde sin embargo no falta la apelación a la referencia culta, anima estos logros que nos permiten edificar desde nuestro papel de lectores de sus poemas el paisaje de nuestra propia memoria sensible, merced a la evocación de estados y percepciones que compartimos con el poeta. Poesía visual y fuertemente corpórea, la de Cheye se apoya en sensaciones conocidas por el lector y que vuelven a su conciencia gracias a la habilidad del autor para devolverles su vigencia inmediata. Leeré el poema que da título al libro para comenzar, Muelles de la Palabra. La evanescencia de la palabra me salva del mundanal ruido. Las hay sentimentales, impresionistas, pintoras. Son muelles del verbo eterno que nos rozan la garganta, los pulmones. El himno gigante sigue anunciando y corre, se ramifica y como siempre se dilatan nuevas sombras. Las páginas brillan. Ahora resplandecen y se modifican, pero son páginas, no humo, perfume, sonido o viento. La palabra cabalga sus nuevos corceles, compañeros del poeta, que sigue cantando, gritando, viviendo, ahora despojado del métrico corsé y la rima represora, ahora lejos del mármol y las escalinatas, camina por las calles con todo el pecho al viento. La palabra ya no quiere ser el queso de las ratas, quiere estar ahí, inmediata y cotidiana, enamorada de los guantes, las calles, la sopa y las colmenas. Preferí beber tus sismos, surcirte, engarzarte y presentarte pura, directa y palpitante, con un verbo libre que viaje hacia asideros que lo terminen de nacer, donde habitan mis cómplices, mis hermanos. De muelles de la palabra, en el principio será la luz, entre otras cosas. Es un lindo día para nacer, para ver la luz filtrarse entre las hojas de los árboles y sentir como el viento sopla y muerde las ventanas. Quien naciera en este día podría observar un cuerpo que escribe tapado en una cama, un brazo solitario y hacendoso fuera del abrigo, trasladando el pensamiento, transmutando las ideas, plasmando mundos en un viejo cuaderno. Pero hay más. Si alguien naciera en este día, al menos en este sitio, sin bombas ni lamentos, podría oler el café y la tierra mojada. Quizá nazca llorando por el impacto, por la violencia del cambio, pero al ver la luz filtrarse entre las hojas de los árboles, al sentir el viento soplar y morder las ventanas, al contemplar el cuerpo de un hombre que escribe tapado en una cama y oler el café y la tierra mojada, pensaría, qué lindo día para nacer. Un texto también muy significativo dentro de mi poética, que pertenece a Muelles de la Palabra, es Oda a la página en blanco, y con este me retiro de este poemario. Oda a la página en blanco. La página en blanco es generalmente blanca, y el blanco alude a su vacío, a la nada que contiene, a la posibilidad infinita de discursos, a la ausencia de letras, de palabras. La página en blanco es una invitación a la fiesta del lenguaje. Quiere que la violen, pide que la transgredan, que la irrespeten, para dejar definitivamente de ser ese vacío infinito del universo, ese material poroso sin corazón, ese desdichado fragmento de la nada. Y así llegamos a Las Flores del Tiempo, que es el último libro publicado antes de Luna en el Agua, que es sobre lo que me voy a centrar. Quiero leer unas palabras sobre este libro
del escritor y periodista colombiano José Miguel Alzate, pronunciadas el año pasado, 2019, en el Parlamento Internacional de Escritores de Cartagena de Indias, un artículo que después salió en varias publicaciones. En sus 3 poemarios se advierte la voz de un hombre que toma la palabra como herramienta para expresar no solo sus vivencias personales, sino su admiración por el mundo en que vive. Sobre estos poemarios se puede decir que la palabra está ahí, clara y expresiva, desnuda, refulgente y divina, como una fuerza vital ataviada de escarcha y sombras, vestida de seda, fresca como el viento, bañando con su fuerza el paisaje, cubriendo con su manto invisible la noche y los días. Fernando Cheye es un poeta que sabe vivir con alegría su oficio, que deja el alma en lo que escribe. No es de esos poetas que solo cantan a la soledad y a la angustia, sobre la muerte o la desesperanza. Su poesía es alegre, vital, poblada a veces de saudades. Bien, comenzaré leyendo los del poemario Las Flores del Tiempo del 2018, el texto que abre el poemario, que se titula La Madeja. En la punta del ovillo estaba el llanto, dormido, agazapado en las tinieblas del todo. En ese lío a disiparse por calles grises y ríos negros se escondía el primer acorde del suspiro. El sol en lo alto, engendrado por el balbuceo sur de una vieja guitarra y el grito verde y llano de la pradera, fue luz original de la poesía. El después es el ahora, el tiempo donde devano los sueños, donde las palabras, cada vez más precisas, no intentan llegar a la otra punta. Otro texto también muy importante de ese poemario es Arrepentimiento, un texto que ganó el premio Sacra Leal de Poesía en Alicante, España, y lo comparto con todos ustedes con muchísimo gusto. Arrepentimiento. Lo confieso, he asesinado mariposas. Solía salir junto a mi hermano cuando el sol calcinaba la siesta armado de una rama, cuanto más frondosa mejor. El día, que caía cuesta abajo a morir en el río, se fragmentaba en mariposas. Las había amarillas, naranjas en su mayoría y otras que parecían tener un reloj entre las alas. Venían volando por la claridad, esquivando invisibles, como si supieran de la existencia del gigante que las esperaba. Venían zigzagueando su tiempo de serpentina, regalando su frágil belleza sin prever la precipitación de rama de naturaleza violentada. Venían con el sol de las chicharras en su baile rítmico y silencioso a morir a plena luz, el lúdico asesinato. Qué pena da confesarlo. He asesinado mariposas. He sido un vil soldado que levantó sus armas contra la belleza. Y bueno, y voy a cerrar la lectura. No, todavía no voy a cerrar la lectura de Las Flores del Tiempo. Voy a leer 4 textos. Este se titula Cosmos 1984. Una luz dulce de mandarina en otoño calienta el viejo patio de mi niñez. La fantasía es un colchón de hojas en el suelo murmurando con un viento de lenguas invisibles. Lo poético está allí. Es el silencio de ese patio a plena luz, ese niño amando su soledad, absorto en el diamante que deja al pasar un caracol. Lo mágico es ese lugar sin mar, sin pantalones blancos, sin perfumes corrompidos. La felicidad es la sombra de un árbol donde viven los pájaros, la sombra que se arrastra en el silencio con olor a mandarinas para comunicarse con el viento, las hojas y las ramas de diamante. Cierro entonces ahora sí la lectura de Las Flores del Tiempo con un texto titulado Del mismo barro, que está dedicado a la memoria del pintor Carlos Federico Sáenz, que nació en el año
1878 y murió en el año 1901. Y yo quiero dedicar esta lectura a mi amigo, el artista plástico mercedario Ariel Galain, quien se inspiró en este texto y hizo una pintura muy bonita que me regaló. Del mismo barro. Un 14 de noviembre, 98 años antes de mi 14 de noviembre, naciste allí, igual que yo, a orillas del en la ciudad coqueta del pequeño país. Hoy estoy lejos de allí, como lo estuviste tú, y te recuerdo las cosas de la vida, Federico. Tú pintando a la sombra del Coliseo y yo escribiendo desde esta muralla centenaria otros tiempos y otros espacios para dos llamas de diferentes tiempos encendidas en el mismo espacio. Qué lindo sería manipular estos conceptos y encontrarnos de pronto en un fantástico bar de cualquier país, porque nuestra conversación, nuestro diálogo, nuestro vino compartido sabría igual en cualquier lugar, porque la geografía se reduciría a alguna mesa de madera. Vernos, por ejemplo, en 1950, un año sin nosotros, sin un hombre que 57 años antes se retrató con una flor en el ojal, y sin un hombre que 65 años después escribió sobre una muralla hecha a punta de dolor ajeno. Hablar de mi futura poesía y de tu pasada pintura, de tus escasos y nerviosos trazos y de mis pequeños poemas surrealistas. Quizá te sirva para pintar tu cabeza de viejo y yo te use para escribir y crear del mismo barro ese que es fruto de la tierra antigua y del río Negro, que sin ser el mismo nunca, siempre será nuestro. Bien, queridos amigos de Chiquinquirá, hasta aquí fue como un preámbulo para la presentación de Luna en el Agua, estos poemas nuevos que permanecen inéditos. Los poemas de Poesía de los Pájaros Pintados son una recopilación de lo que yo he escrito a lo largo de mi vida hasta el año 2011, antes de publicar. Muelles de la Palabra, como les dije, está marcado por el viaje, por el desprendimiento de mi país y pasar a radicar en un país diferente. El libro anterior es el que quizá tiene una temática que unifica a todos los poemas, que es el tema del tiempo. Por eso se titula Las Flores del Tiempo. Este nuevo poemario, de alguna manera, es una continuación de Las Flores del Tiempo. ¿Por qué? Porque está marcado por el recuerdo, por la melancolía y por la recreación de instantes que se cimentan en aquello que decía Machado del pasado apócrifo. Un pasado que por ahí no existió, que existe nada más que en nuestra cabeza, que nosotros lo reconstruimos. Eso es lo que quise hacer yo el Luna en el Agua, reconstruir mi pasado, mis viejas casas, los viejos patios de mi niñez, acontecimientos que por ahí sucedieron de forma diferente a como yo los recuerdo. Pero aquí están filtrados, están tamizados por la magia de la poesía. El primero se titula Cuerpo Vivo que va cantando dos, porque hay otro poema titulado Cuerpo Vivo que va cantando, que aparece en Muelles de la Palabra, que yo no leí hoy aquí. Este poema Cuerpo Vivo que va cantando dos tiene un epígrafe de Walt Whitman que dice: yo me celebro y yo me canto. Este canto apócrifo y antiguo es la existencia de un niño en soledad. La voz de un patio soleado lleno de plantas y árboles frutales donde palpita gozoso el universo y hace danzar las flores con su brisa lejana. Hay tanto silencio en el suspenso, en este asombro aristotélico ante las cosas, que el amor se reduce al cobijo de los árboles y al diamante que deja al pasar un caracol.
Yo soy el niño que está vivo y se canta con esta lengua amada de mis antepasados, que no fueron raíz de este sueño de versos, pero sí el justo barro donde sopla la vida. Poeta del río Negro, donde pintados pájaros nacidos para volar hasta la muerte se detienen a veces en muelles de palabras. Y en las flores del tiempo de un patio interminable. La soledad buscada, necesaria del niño a plena luz, la del lenguaje cósmico donde lee el poeta, vive conmigo incluso en medio de la noche y lleva por el mundo sus perfumes de siesta, cuando ya nadie duerme y tiemblan las estrellas. Soy un poeta con los sueños intactos y con la certeza de que su canto apócrifo y antiguo es la existencia de un niño en soledad. Tul. Más allá del hierro forjado del zaguán y del tul de la puerta cancel, tras el viejo escritorio de roble con su Quijote, su Sancho y sus cuadernos, el aroma temporal de los jazmines en un patio de conejos y de pájaros con enanos roídos por el tiempo. Allí, ahora lo sé, en esas tierras de la memoria germinaba sin saberlo la poesía. El tiempo es el ahora. Este es el tiempo de mi poesía. Voz de todos los tiempos que me habitan y a su vez palabra cómplice de todos mis hermanos. A lo lejos suena dulce una guitarra y me trae el recuerdo de ese oboe verde como pradera, como el silencio de los campos. Este es el tiempo de Homero y también el de Bécquer, porque el himno gigante y extraño siempre es presente, ya que todas las voces se vuelven una hora. Sobre la faz de las aguas, como esos gritos que habitan la desolada vastedad del mar, son mis recuerdos, y el mar, como la rosa, es sin por qué. Renace porque renace, es porque es, y esa es la cuestión, el origen, la poesía, renace porque renace. Las entrañas y el tiempo, bajo el lomo de brillante pez nocturno, más allá del pecho líquido y sin ramas, tiembla el espejo del tiempo. Sumergido en un devenir de ondulante luz, renace como dama de la noche ante mis ojos y allí permanece en su intermitente presencia de panóptico eterno. Cada noche, el brillante pez nocturno serpentea el tiempo y se disipa con un embrión de luz en las entrañas. Este que se titula Poeta en la noche junto al río Negro tiene un epígrafe de John Keats que dice: la belleza es la verdad de belleza. Eso es todo lo que sabes de la tierra y todo lo que saber necesitas. Este tajo de luz donde igual se mecen la noche y las chalanas y en sus entrañas líquidas tiemblan de frío las estrellas, es un verso celestial, aunque sea negro. En su cuna de tiempo, de rayo que no cesa en las orillas, duerme llena la luna con su caracol de plata y su huella de espejo destrozado. Junto al tajo de luz, como un cuchillo entre los eucaliptus, cercano a los arbustos donde anidan las garzas, está el poeta con los ojos abiertos, brillantes como los camalotes y eterno como el tiempo. Este se titula Jazmín del Cabo y tiene que ver con esa rememoración de los patios y bueno, yo quise hacerle un poema a una de mis flores favoritas, como es el jazmín del Cabo. Esperanza blanca de los patios, vertida en una gloria perfumada que asombra los viejos paredones. Eres el cándido silencio matutino de la brisa y la nocturna fragancia de las sombras.
¿Quién pudiera con justicia cantar tu blanco destino, tu frescura antigua de manso río en los salones, y alzar temblando una corona alba de palabras para nombrarte a ti, fragante melodía del silencio, el rey de los jardines? Bueno, el rey de los jardines, como la rosa es la reina de los jardines, pero hago una aclaración, el jazmín del Cau, en otras latitudes, aquí en Colombia, por ejemplo, se lo conoce con el nombre de gardenia. Nosotros le decimos jazmín a lo que aquí se conoce como gardenia. Pero tendría que ser la gardenia, y en el otro caso sería el jazmín. Bien, este se titula Lluvia de enero. La lluvia es un repique de tiempo, como un agua de barrio que cae sobre la tierra de la memoria y encharca los recuerdos con su canto líquido y de altura. Es un pincel celeste en las paredes, un látigo de vidrio sobre las hojas que se desprenden y caen sorprendidas, cargadas de misterio y de poesía. Es un río caudaloso con los barcos de la infancia, donde la triste realidad de los periódicos naufraga en el milagro danzante de las aguas. Ceremonias de interior para una tarde lluviosa de invierno. Todos los fuegos son el fuego de esta sala, las mismas olas, las mismas lenguas y hasta la misma madera desgarrada con su abrazo cálido y crepitar antiguo. Atrás de las ventanas y sus cortinas de aguas, en el patio intemporal, persistente, sobre las baldosas que me precedieron y me sucederán, y los maduros limoneros como los de Sevilla, cae la misma lluvia. El ingenioso hidalgo, el olor de los jazmines y una cresta ardiente en la chimenea sostiene un mundo que cede paso al sueño. El fuego en los troncos, la lluvia sobre los techos, el perfume del jazmín, siempre igual, lo mismo siempre, el sueño, siempre. Otro texto que yo quiero mucho, que todavía no ha sido publicado, pero que ha sido leído en algunos recitales, es este que se titula Continuidad de los patios. Y dice, ¿será que todas las infancias son recuerdos de un patio, vasto como la noche y más largo que la vida? En mi verde infancia, los patios de la memoria se continúan y llegan hasta esta página, como los robles de la cabaña del monte hasta el terciopelo de aquel alto sillón. Son largas extensiones de flores y conejos con horizontes de perros y sombras que picotean la tierra hasta perderse en un pino inclinado donde viven los pájaros. Todos los patios de mi niño son un gran patio. Soy testigo de enredaderas, de enanos de jardín, de naranjos que al evocarlos adquieren color y movimiento. ¿Será que todas las infancias son recuerdos de un patio, vasto como la noche y más largo que la vida? Este se titula Carne asada. La nave en llamas del horizonte con su hoguera de pájaros y de peces es un requiem por la luz en la isla. Espejo celestial de los fuegos mortales que los hombres levantan en la arena como alto tributo a la amistad. El sueño de la temprana noche crece entre los eucaliptus que danzantes sombrean en el altar de hierro la carne colocada. Lejos, la ciudad con sus perros, ajena al noctámbulo culto de vinos y de estrellas, comienza a descansar. Otro texto que quiere ser una postal, un recuerdo, una ráfaga en la memoria de alguna de esas tantas visitas al campo. Se titula Campo. En el naufragio verde y primitivo de la pradera, silvestre galopa la poesía. El árbol canta su copla de enramada y hay en el aire un perfume de pájaros que trova las mañanas. En el silencio verde y remoto de los campos, brillantes como un río relinchan las ancas de los caballos, y todo es hondo, solo y profundo, como la boca antigua de una guitarra.
Desafíos del intelecto. Nombraré el silencio para que sea eterno, la tarde, el sol sobre las cosas y la vida, la soledad, el asombro, este delumbramiento que me habita. Diré pájaro y todo será plumas, canto de viento entre las ramas. Siempre será esta tarde en que respiro un gerundio de los días y las cosas, un perpetuo canto del arte de los hombres. Variaciones del instante tiene un epígrafe del gran poeta español José García Nieto que dice: eres tú, te recuerdo porque es igual la tarde. Aunque no sepa de este llamado de palabras, de esta resurrección apócrifa de roídas imágenes con la que reconstruyo la vida que más quiero, qué fácil has venido a mi voz y en qué instante. Me recuerdas, verso mío, que todo es lo mismo y no, que estas madres selvas del jardín, en flor como en el tango y tupidas como en las rimas, son en cambio las de la vida. Son otras y las mismas porque es igual y otra la pared y yo también soy otro, siendo el mismo. Están bajo ese eterno cielo con su luna, su estrella y su misterio. Qué fácil has venido a recordarme, verso mío, que todo es lo mismo y no. Este se titula El poema y tiene un epígrafe del gran Jorge Luis Borges que dice: a los antepasados de mi sangre y a los antepasados de mis sueños he exaltado y cantado. La tarde con su imperio de luz y de silencio en el eterno patio de la infancia. Los impreses danzantes de ese vecino que era sordo y pintaba. El palo borracho de mi abuela, la socialista, la costurera, todos los paraísos del cerro y hasta los sauces que lloran a la orilla del río. El pino inclinado donde viven los pájaros, el de las sombras y los picos. El naranjo que ha visto pasar al caracol con su diamante y su espiral, el limonero melancólico y hasta la higuera que da a la vieja escuela. La tarde con su imperio de luz y de silencio, bajo el reinado albo del fragante jazmín y de la rosa roja de todos los poetas. El estallido de pétalos que supone la dalia en los canteros del fondo, las hojas en el suelo de los otoños y la nobleza de todos los perros que me han visto pasar. La tarde con su imperio de luz y de silencio, las bibliotecas, los escritores queridos y admirados y hasta los altos hombres que se me precedieron viven en estos versos. Bueno, y voy a finalizar este recital con un poema muy diciente que de alguna manera expresa lo que estamos viviendo hoy en el campo de la literatura, en lo que tiene que ver con el mundo de la digitalidad. Se titula En estos días. En el antiguo andamio de la lengua, en el aire, sonando sola, se soporta la palabra. Lo demás es el encierro del hombre, el necesario yugo que la somete, el imperioso triunfo de la memoria donde descansa la literatura. Más allá del papel y la anquilosada tradición, de las pantallas y las conservadoras resistencias, lo inaprensible de esta vida canta. Así que, nada de perros del hortelano ni de volver con la frente marchita, porque, cual la generación de los hombres, así la de las hojas en estos días digitales. Queridos amigos de la Fundación Getón Ferro de Chiquinquirá, para mí fue un gusto, un enorme placer poder compartir con todos ustedes algunos de mis poemas históricos y fundamentalmente algunos poemas nuevos de lo que será mi libro Luna en el agua, que estaré presentando, si todo sale bien, en el mes de diciembre. Un abrazo fraternal para todos
y será hasta la próxima, seguramente ya de forma presencial. Chao. Bueno, así hemos concluido esta noche la tercera jornada del ciclo literario denominado Encuentro con la Palabra. La Fundación Cultural Getón Ferro agradece al escritor uruguayo Fernando Chele y a la vez invita a toda la gente de Colombia para que esté pendiente el próximo sábado 28 de noviembre, última jornada de este ciclo literario con la poeta colombiana Yomar Cuesta Escobar. Buenas noches.